Kebebasan, salam warisan kepada semua rekan-rekan. Saya tidak panggil sudah inai-inai, mamai-mamai, nanti kena marah, Nadia marah saya. So all my brothers and sisters. Bagus, silakan bro, sis. So we are all in warisan. First of all, kita berterima kasih kepada Tuhan karena kita telah diberikan satu ruangan. Terima kasih kepada puan rumah Betty for allowing us to use your place. Tuan Audi Gina Madiau dan semua yang bergerak. Saya tahu beberapa yang bergerak kerja keras untuk memastikan penganjuran program kita pada malam ini. Dan kepada rekan-rekan saya yang berada di sini, terima kasih SCB L, Brother L, Sister Nadia, terima kasih jauh-jauh datang satu jam berunding untuk turun ke Inanam/Moyog pada malam ini. Aku naghihiban tabinay yang berbahagia Datuk William Majimbun, Datin Ngaliti, Tom Yabita Binay. Terutama sekali saya raikan dan sangat bangga. Akhirnya saya ada impian, karena first time saya jumpa dengan si Edna about 3 weeks ago. Ya, bila saya dengar ada rekan saya dulu, selalu kami jalan-jalan jelajah Sabah kan. Dia bilang saya betul-betul mau calon wanita kan. Harap-harap dia panggil nama kau. Jadi saya bilang kau sambayanglah podcast, saya bilang. Jadi tertunai beberapa hari itu dan tertunailah juga impian untuk kita bersama-sama. Saya bilang di Mininton ini separuh pengundi di Moyog, separuh di Inanam. And I think it's a great meeting place between calon kita daripada Inanam, Puan, Sister, no need Puan already lah, Sister Edna and my brother Terence from Moyog. Jadi tugasan saya malam ini adalah untuk memperkenalkan calon. Jadi tidak payah saya serasa kalau saya berucap sebab saya ini selalu soft. Ya, saya selalu ini kepala akademik ini. Saya suka bercakap dengan fakta, research, bersama computer scientist. So saya agak boring. Saya tidak pernah kasih panas, tapi saya rasa kamu sudah membara sudah ini. Jadi today, this evening, once again, terima kasih banyak-banyak kepada semua yang bergerak, semua jentera-jentera. Saya tahu beberapa ini sakit belakang, tapi itu adalah perjuangan untuk maruah kita sebagai rakyat Sabah. Terima kasih kepada semua yang melaksanakan tugas. Dan bagi saya sebagai seorang mantan YB di Moyog, saya sangat terharu dengan sokongan. Sekarang ini lebih kuat saya nampak bila kami jelajah di kawasan Moyog dan hari ini kita jumpa daripada rakan-rakan daripada Inanam. Lagi saya bersemangat. Setiap malam saya pulang, waktu pagi saya tidak dapat tidur sebab saya memikirkan strategi seterusnya. Macam mana kita mau ambil hati, ya, brothers and sisters. Dia bilang apa itu, remaja senja, okay, are here with us, but I'm very worried about our young people. Ya, mungkin ada yang tertanya-tanya macam mana kita mau approach anak-anak muda. Jadi mungkin nanti sesi soal jawab saya berharap ada anak muda yang boleh bersuara untuk bagi tahu kau punya elder brothers and elder sisters di sini, bagaimana kita dapat memberitahu dan menyedarkan anak-anak muda kita, pengundi-pengundi, especially the first time voters. Why? Kenapa kita mesti undi warisan? Tadi kami ditamu, round-round ditamu di Dongongon. Dan di sana itu it's like a melting pot. Ada dari Inanam sana, ada dari Ranau, ada dari Papar, sejauh Kiulu, Ranau, semua di sana. Sebab si YB bakal calon YB lah pada ini pasti menang. Jadi bila dia di depan membeli bercakap, saya yang sweeper, orang bilang di belakang. Saya bertanya, "Nembok dia bangun dede." Begitu. Suara wanita merayu. Jadi dia beritahu, so saya dapat tangkap rata-rata tulun toko banyak yang sudah sudar. Ya, so kita jangan complacent, jangan susah, kita teruskan kita punya perjuangan, teruskan mengambil hati supaya satu hati kita. Daripada malam ini
saya diberi tugas untuk memperkenalkan calon. Dan ladies first lah kan, bolehkah? Ya. Jadi saya dengan sangat bangga untuk memperkenalkan seorang wanita yang berwibawa yang telah dicalonkan oleh warisan di N1896. Macam mau kasih introduce undung ada pula ini kan? Yang biasa dengar suara saya di KDCA sebagai MC undung ada berpuluh-puluh tahun. Coba saya buat itu. Peserta yang memakai nomor 5 yang mewakili N1896, Puan Edna Jessica Majimun. Jadi Puan Edna ini adalah seorang anak jati daripada Inanam. Okay? Yang saya dibagi tahu dia telah banyak berpengalaman memegang jawatan kepimpinan dalam industri perhotelan, ya, dan juga pelancongan di Sabah. Dan pengalaman ini semestinya memberikan dia kemahiran untuk mengurus, memberi perkhidmatan. Dia bagus PR dia, sebab dia kerja di bidang perhotelannya dan juga pelancongan. Dan juga dia tahu menyelesaikan masalah. Ini yang kita mau. Kadang-kadang kita orang yang suka mendengar masalah tapi tidak mau cari penyelesaian. We want a problem solver within us. Dan juga beliau pernah menjadi berkhidmat. Inilah saya bilang highlight saya. Seorang yang telah berkhidmat selama 5 tahun sebagai mantan ketua daerah Mahkamah Anak Negeri Kota Kinabalu. Bangga betul semua. Jadi dengan ini dari segi pengalaman berkenaan dengan konflik community, berkenaan dengan hak-hak orang asal, the native and all the kampung-kampung, you know about the issue tanah that is most of the time kita punya orang Tulu Tekolah ada masalah itu. Jadi dia terpaksa turun padang jadi mediator in the field and also mendengar, ya, dan bukan kasih tambah-tambah api tapi menyelesaikan dengan bagus. Okey. Jadi seorang ibu di rumah pun menyelesaikan masalah juga itu kan, ya, dan juga memimpin masyarakat, right? Jadi dia tahulah sebagai orang yang sudah berkhidmat, beliau memang tahu macam mana menguruskan sesuatu kawasan. Jadi dia punya visi misi kita boleh baca, back to basic, kembali kepada asas keperluan rakyat. Dia bilang pastikan semua masalah itu dapat diselesaikan dan untuk menjamin pastikan keadilan dalam penyelesaian masalah. Jadi apa yang dia mau untuk Inanam nanti dia boleh kasih tahu, tidak payah saya baca, tapi dia sudah, inilah kita punya calon nomor 5 untuk warisan di N18 Inanam. Saya teruskan. Bagi tepukan dulu Pak. Semangat. Nanti kamu berpasing lah nanti ya. Okay. And of course in terms of education background, beliau mempunyai diploma, I think Clara International, ya, dan diploma in business management di UiTM Teknologi Mara Johor, and then mempunyai sarjana ataupun masters in business administration from University Technology Malaysia. Okay, itu my sister Edna. Okay, dari segi pengalaman ada, dari segi perkhidmatan ada, pendidikan ada. Aiso na nakuang poin tetap no kanu, tetap boleh membantu, tetap boleh mewakili dan tetap boleh mendengar dan menyelesaikan masalah. Okay, ini lagi tompinai saya nih, geng saya nih. Umur dia 51 tahun, sama umur sama saya. Tapi saya tidak kasih tahu saya punya umur kan. Okay. Dia adalah seorang yang dilahirkan di Kampung Tuabon, tidak jauh dari sini, ya, dekat saja. Dan beliau bersekolah awal di Sacred Heart. Lepas itu sekolah menengah beliau adalah di LaSalle. Dan ini pun seorang graduan daripada Central Oklahoma University di USA, di Amerika Syarikat. Jadi dia awal sedikit masuk politik, dia join pada 2008. Dia mula di Putatan, banyak juga saudara dia di sana. But in 2010 he came back to Penampang
and he became the angkatan muda dengan digului PKR di kene. Tapi 2013 dari sanalah kami belajar memenangkan, saya membantu dalam memenangkan beliau sebagai Adun Moyo pada masa itu 2013 bersama-sama dengan MP kita Timbalan Presiden Datuk Darrell Lai King. Jadi selepas itu 2016 satu parti ditubuhkan dan beliau saudara Terence adalah seorang pengasas. Nama parti itulah Parti Warisan. Birth certificate. Surat beranak dia bukan di mana-mana, tapi surat beranak warisan adalah di Pinampang. Bukan di Tawi-Tawi ya. So, pada 2016 beliau dengan beberapa rakan-rakan YB telah menubuhkan Parti Warisan. Dan selepas itu straight away you became the bendahari ya. Straight away jadi bendahari warisan pada 2016. Tiba masa 2018 sudah ada pilihan raya. Kami berdua masuk dewan. Saya jadi YB Moyo, beliau menjadi YB lantikan selama 2 tahun bersama-sama berkhidmat pada masa itu. Malangnya tidak lama, tidak apa, kita teruskan perjuangan. Dan pada 2022 saudara Terence ini telah dipilih untuk menjadi naib presiden Parti Warisan. Jadi itulah dia tuan-tuan dan puan-puan sedikit background bio untuk memperkenalkan dua-dua calon. Jadi saya mulakan, saya pass mikrofon ini kepada saudara saya, saudara Topinaiku mantan Inanam, itati ipoiningit numbul kohimo, monong kibay do kohimo iti pontop the en padambahu Inanam, Topinaiku Edna Jessica Majimbun. Terima kasih kepada pengacara majlis. Pengacara majlis kata betul-betul saya rasa macam untuk ngadau ni. Cuma tidak tanggung saja. Ya Pak, kita tunggu bulan 5 kan. Oke, selamat malam Kopi Sanangan, Pemata Insanan. Pertama sekali saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada puan rumah, Puan Betty. Actually kali ini adalah kedua kali saya sampai di rumah ini. Terima kasih sekali lagi kerana kedatangan semua yang hadir pada hari ini sangat memberangsangkan. Okay, walaupun malam, walaupun hujan, sampai juga di sini. Okay, saya rasa saya pun tidak mau cakap banyak. Habis sudah kata introduce tadi oleh Puan Jennifer. Cuma saya ingin merayu saja sekali lagi pada 29 hari bulan ini, tolong undi saya, menangkan saya di Inanam ini agar kita boleh mengangkat Ketua Menteri kita Datuk Sri Shafie Apdal untuk kerajaan yang akan datang ini. Mungkin bukan semua ada di sini, tapi saya percaya setelah kamu mendengar daripada Datuk William dan juga Nadia, kamu mungkin sudah membakar sudah di hati kan untuk memenangkan Parti Warisan ini, betul ke tidak? Jadi saya berharap bagi tahu keluarga kita semua untuk pilihan raya kali ini kita mesti menangkan warisan. Sebab kalau tidak, bukan hari ini, bukan pilihan raya kali ini, mungkin untuk pilihan raya yang akan datang tu rasanya mungkin susah sudah untuk kita mendapat kemenangan itu. Jadi pilihan raya kali ini adalah sangat penting untuk kita untuk memastikan Ketua Menteri kita adalah daripada Parti Warisan Datuk Sri Shafie Apdal. Boleh ke tidak? Okay, terima kasih. Okey. Sebelum kita meneruskan acara kita, mari kita berdiri bersama-sama sekali lagi. Kita laungkan semangat untuk diorang. Ya. Okey.
Selamatkan. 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 Undi. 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 Baik, terima kasih sekali lagi. Untuk maklumat juga adik Nadia, sekali lagi saya panggil dia adik Nadia ya. Mungkin adik Nadia sudah viral di Tuaran. Kita di Inanam juga sudah viral. Sampai kita punya calon kita nomor 5 ada penyokong sebutkan cium pipi abang sebelum abang mati dia cakap. Cium pipi dulu dia. Cium pipi dulu sebelum abang mati. Jadi begitulah sokongan dan semangat rakyat di Inanam untuk menukar pemimpin yang baru. Ya. Okey. Seterusnya saya menyebut brother kita naib Presiden Parti Warisan, brother Terence Yambun. Terima kasih Tuan Dan. Thank you bro. Saya pergi depan sini boleh bagi kan? Saya rasa macam terlalu tinggi sedikit sana pak. Muka Tuan Dan kau ngawi, saya habis kalau ngawi di kedai aku di mana? Hobi bangun di puan rumah di puan betik ya, baik. Sudah Tuan Dan kau nanti dan meja kita po ramai di mana nanti mantan moyo, mantan nanam. Gimana kita kekeng abis sorry berikan saya maaf saya bercakap dalam bahasa Malaysia lah ya. Saya takut ada juga mungkin tidak paham nanti kerasaan susah juga ya. Terima kasih atas kedatangan semua. Thank you very much. Bagi saya sedikit masa untuk berucap lah ya. Oke, boleh kan? Saya mau kasih mula dari ada sejarah sedikit lah. Bukan bilang banyak, sejarah tentang warisan. Kalau kamu orang ingat pada 2018 itu warisan kasih kalah siapa? Kita BN UMNO betul. Siapa dia punya ketua sini Sabah? Musa Aman. Pada masa itu berapa panggal Musa Aman sebagai ketua BN UMNO memerintah sini Sabah? 15 tahun lebih. 3 penggal lebih. Sebelum itu memang UMNO sudah BN memerintah kita sini Sabah. Sampai hampir 25-26 tahun BN UMNO memerintah sini Sabah. Apa kita dapat? Kosong. Kata saya bilang gitu, I no, dia bilang tiada kosong. Memang saya bilang kosong. Kalau tidak maju sudah kita kan. Barangkali sini bangunan ya sepatutnya kalau saya lepas 26 tahun itu mungkin itu bangunan macam itu sana Surya Sabah ataupun Imago sini sudah ada kan. Tapi apa tidak ada sekarang? Paling dekat jauh lagi Inanam Mall. Dekat lagi sini itu Tegalong. Sana Dongongon kan. Itu saja kita ada. Yang paling dekat sekarang ini. Itu saja kita ada. Selepas berapa lama BN UMNO memerintah kita. Saya mau cakap lagi BN UMNO Malaya memerintah kita. Malaya memerintah kita. Begitulah kita dapat. Tapi Semenanjung sana Malaya ada itu Twin Tower. Sekarang ada lagi itu TRX. Dari mana semua itu? Itu kita punya hasil pak semua itu. Adakah minyak ataupun gas sana Semenanjung? Dia bilang sana Kelantan Terengganu ada. Tapi jumlahnya berapa? Sedikit saja. Jadi itulah kita ingat sekarang. Berapa lama BN UMNO memerintah kita sini Sabah dan Musa Aman. Bila Musa Aman jadi kata menteri pada penggal pertama, penggal kedua dia bilang mati kita, tidak boleh sudah kita lawan ini BN UMNO orang bilang. Macam mana mau kasih tumbang dari ini BN UMNO bilang si Musa Aman sudah sapu semua. Sampai ini ada gelar apa yang itu? Vacuum cleaner dia bilang. Habis dia sedut semua segera. Balak apa semualah. Bilang macam mana mau sekarang? Tidak boleh dia bilang. Terlalu kuat. Banyak duit dia bilang. Tapi bila warisan, ingat kan 2018 Pak, tidak dia berapa lama itu bila warisan sudah mula
ditubuhkan, kemudian lahirnya. Ya betul tuh. Tadi saya punya Sis Jennifer bilang itu dia punya surat pernak warisan. Betul itu, sini Pinampang. Di ini Pinampang itu. Jadi macam mana lagi dalam bilang beli PTI? Ini PTI ini tidak dokumen langsung, Mbak. Kan? Kamu kasih tubuh satu parti politik, kamu bisa mau register sana RS. Kalau kau tidak cukup dokumen, macam mana boleh lulus? Betul kah tidak? Jadi sudahlah itu tipu hilah itu sikit-sikit PTI. Nanti saya balik pasal PTI lah. Nah, inilah saya bilang, kalau begitu kuat BN UMNO dulu, ketua dia si Musa Aman dalam bilang tidak boleh kasih kalah, tapi selepas lahirnya tubuhnya parti warisan, apa kami ada? Tiada. Kami pembangkang tagar itu masa. Yang kami ada pada masa itu paling-paling mineral water saja, sama itu biskut nari. Untuk itu roti kadennya pun kami tiada. Tapi itulah dengan semangat perjuangan, macamlah kita semua nih sekarang nih panas bagian. Macam Sis Nadia bilang tadi, panas sudah nih. Bila lagi? Inilah tipu kita sekarang ini. Kalau 2018 kita punya kekuatan kita paling kuat itu suara sama mineral water sama itu biskut mari saja boleh kasih tumbang. Ini kerajaan BN UMNO pada masa itu. Kenapa sekarang tidak boleh? Kalau sudah panas itu jangan lagi kasih sajuk-sajuk. Kasih bakar terus. Tapi jangan tuang kerosin, nanti mati kita. Ya. Itu kita punya semangat tuh, biar dia membara panas di dalam kita itu. Supaya bila tiba masa dia itu 29 hari bulan, kamu orang tidak lagi mau pikir pasal lain-lain parti. Ini sejak kita tengok. Ini kapal kita. Parti warisan. Kita bisa. Tidak susah. Si El bilang tadi, kita guna jari saja, Pak. Tidak susah itu. Itu jari kita. Si Nadia bilang, itu kasih calon jari kita, kasih tanda undi warisan. Habis cerita. Tumbang semua itu pati-pati Malaya itu. Saya. Jangan kamu orang takut, jangan kamu orang getar. Jangan kita kalah gertak. Biarpun itu PMX, sian orang takut. Dulu kami sama-sama juga itu, tapi itulah pasal dia punya tipu spin dia itu malas kami dengar. Kami kasih tinggal aja apa dulu. Betul, 2013, PRU 13 saya menang. Sudah tuh dia pun menang atas sedikit PKR. Tapi itulah macam si Sis Nadia bilang sudah menang. Kami tunggu. Kami bilang otonomi, itu hak-hak Sabah. Dia tidak peduli karena tipu. Terang bulan karena tipu. Apa? Jadi apa yang kamu pikir? Sebagai orang Sabah Tulin karena tipu begitu, bye-bye lah kami bilang. Nah, saya suruh. Sekarang dia mau minta lagi undi. Sedangkan kami sendiri sudah bersama dia pun kena tipu siang hari. Kamu orang lagi jangan. Dia itu kalau bilang spin nomor 1 itu bukan lagi raja spin Malaysia, satu dunia itu dia beli spin itu. Jangan kamu percaya apa dia bilang dulu. Tidak, yang dia kipin itu PRU yang baru-baru. Inilah UMNO BN, dia bilang tidak boleh. Mati pun tidak boleh. Dia bilang itu Raja Raswadang. Siapa dia punya kawan partner sekarang? UMNO juga, BN juga. Kamu orang mau percaya? Salah lepas itu lagi dia bilang, ini SPRM kita mesti kasih kuatkan itu. Dia punya pengarah itu, dia bilang dia boleh pakai. Siapa itu pengarah dia? SPRM dulu. Itu azam baki juga kan. Azam balance kita bilang. Tapi tidak balance. Siapa pengarahnya sama juga, dia juga. Jadi di sana kita tahu morning nipu boy. Yang ngabi turun Malaya ngabi awil, akan patulun lah. Pemimpin Malaya ngabi awil pakaian ngabi boy.
ada tokoh umum. Ini Malaya sudahlah, cukup. Kalau kita tahu yang sudah sedar, kalau kita yang sudah belajar betul-betul ini ME 63, walaupun di sekolah rendah, sekolah menengah tidak pernah kena ajar kita ini ME 63, tidak pernah pun kena kasih tahu pasal ini 40%. Dia mau kasih bodoh kita apa itu. Biar, tapi belum terlambat, kita sudah tahu sekarang. Jangan dia mau tipu kita sekarang. Baru-baru itu kes 40%. Mahkamah sudah bilang, ini kerajaan federal pusat mesti bayar, dia bilang. Kalau dia betul-betul lah, ini PMX bilang dia faham kita punya keluhan, dia faham apa yang kita mau, kita punya hak. Jangan appeal bagikan. Runding, kalau dia itu beli bayar habis, bayar CCM, tidak apa. Tiap tahun kasihlah 10 bilion, 15 bilion, janji bayar. Tapi apa dia buat? Appeal juga dia bilang, tidak puas hati. Tarang-tarang di sana sudah perjanjian 63 itu sudah ada itu tertulis tertara sudah. Tarang-tarang dia ambil juga tulis slide, mau tiu betul kah itu lagi dia bilang. Gila kan? Ulang. Mau kasih bodoh kita lagi. Jadi itu saya bilang sekarang sudahlah. Jangan lagi kasih can ini Pati Malaya. Jangan lagi kita mau kasih peluang, mau tengok lagi, jangan, sudah. Kemudian kalau itu Pati Malaya pun kita mau reject, kita mesti juga reject itu Pati yang bersekutu sama dia tuh, ejen Malaya. Ini ejen Malaya, kamu tahu bahasa semua itu pun kita mesti reject. Dia pernah punya strategi itu, bukan kita tidak tahu. Dia ingat kita bodohkan orang Sabah. Ini ejen ini biasalah kamu orang tahu lebih itu sama yang konon Pati rokot tuh. Atau apa? Kita tahu bahwa semua itu. Jadi inilah itu lepas semua itu Pati rokot ejen semua itu. Baru kemarin tiba-tiba dia bilang nak kita misi sebagai apa ini Pati lokal Seban sokong Pati lokal dan bilang. Tapi baru bulan lalu dia orang mana? Di mana dia orang? Bersama dia punya tuan bos dia orang sana Pati Malaya. Tunduk. Begitu saja. Baru satu minggu dia bersama Malaya, tiba-tiba sekarang dia bilang dia bukan lagi sama Malaya. Dia mau kasih label diri dia paling kuat lah Pati lokal dia bilang. Tapi dia lupa bila dia ada kemampuan pada masa itu satu ketika dulu berkemampuan dia sudah saman. Dia bilang kalau ini kerajaan tidak bayar kita saman dia bilang. Dia orang juga lagi tarik tuh saman. Inilah susah ini. Begitukah kamu percaya dia orang ini? Jangan. Kalau kita sudah nampak dia punya silap itu, ataupun kita sudah nampak dalam punya kelemahan itu, sudahlah reject. Tapi ingat, Pati warisanlah satu-satunya Pati lokal 100% tidak pernah bersama ataupun dalam gabungan ini Pati Malaya ataupun dengan ini ejen semua ini. Tidak pernah. Itulah pasal pada 2018 itu kerajaan Sabah dipanggil karena warisan plus, warisannya kerajaan tapi plus. Asal kita kerjasama dia orang lah, apa itu dia orang bantu sesama kita lah. Terus kita tidak mau biar UMNO kan. Jadi itu karena cakap warisan plus. Tapi sekarang ini dosa kita payah lagi plus itu. Awal tahun ini sudah kami kita sudah umum warisan tidak akan bekerja sama dengan mana-mana Pati. Terutama sekali Pati dari sana seberang lah Malaya dan sekutu-sekutunya. Warisan akan hanya bekerja bersama, bergabung dengan rakyat Sabah. Jadi inilah pilihan kita. This is our last resort. Tidak sudah. Kalau Manang
warisan kita sudah ini, kita sudah boleh klaim segala-galanya. Kita akan lawan ini Malaya, tutup ini 40%, ambil hak kita balik. Tapi kalau kamu orang salah undi, kamu orang silap saja undi, ini 40% kah, ini ME 63 kah, semua ini hilang. Percayalah, kalau dengan sekarang pun orang coba sudah ya upaya mau kasih hapus itu 40%, apalagi kalau orang sudah berkuasa diarangnya memerintah sini Sabah, ini ME 63 pun silap-silap orang hapusin. Jadi jangan kita salah undi, jangan kita salah pangkah, kita pangkah warisan. Boleh? Boleh ya? Selamatkan! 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 Undi! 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 Tetap menang kita dekat. Satu menang. Oke, jadi itu dia dua calon kita. Jadi saya pun karena menyambut lagi di sini. Saya punya tugasan seterusnya adalah menjadi moderator kepada Q&A ataupun sesi soal jawab. Jadi saya minta ada sesiapa, bukan saja question, but kita boleh juga bagi maklum balas, cadangan. Nah di sini itulah selalu saya bilang. Bukan lagi turun padang untuk baru mau tahu, tapi bersama-sama dengan rakyat kita sudah mula untuk membuat penyelesaian. Jadi ada siapa-siapa rakan-rakan, sekali lagi terima kasih kepada dua calon dan juga kepada penyokong-penyokong dari atas pentas yang boleh tolong jawab soalan. Baiklah, Kiba, perbuatan teka Kiba ada komen. Kiba ada ya? Oke, silakan introduce yourself, brother. Hello, my name is Jason. For the people today, I speak in bahasa lah. Okay. Banyak kali ya bila kawan-kawan saya tanya siapa kamu undi, saya bilang hati saya untuk warisan. First thing mereka akan cakap itu parti PTI. Oke, boleh kamu tunjuk ajar saya macam mana mau balas dengan fakta ya, bukan cakap tengok itu calon-calon semua orang sini Pak. Saya mau fakta Pak. Alright, thank you. Okay, while they prepare, minta satu soalan lagi boleh sebelum kita mungkin soalan itu sama. Jadi maybe one or two questions and then we let the two calon to answer. Okay, Kiva apa? Nah, Kiva Adut ya. Silakan. Kalau suruh tanya soalan bersian, nama saya Reni Martin Gudusalam. Salah satu soalan, sebab ini topik belum lagi disentuh oleh mana-mana parti ataupun parti warisan sendirilah. 2020, salah satu punca warisan tumbang itu disebabkan oleh isu PSS. Jadi saya mau tahu apakah pada kali ini apakah approach yang akan digunakan ataupun new idea regarding this matter. Thank you. Okay, it's quite related. It's PTI, it's PSS, all about pendatang tanpa izin dan juga bagaimana naratif itu telah membuatkan kita tumbang 2020. No tumbang itu tidak dapat kursi yang mencukupi. Ya, that's the fact. Ada lagi ataupun kita berikan kepada kita punya dua calon untuk share the way we address the questions. Ya, silakan. Edna, you want to go first or parents first? Okay. Terima kasih pada soalan tadi yang berkenaan mengenai PTI, right? Okay. Just imagine, this party warisan ditubuhkan pada tahun 2018.
2016. And PTI has been there, I think, way before 2018. So I think this is adalah daripada kebanyakan adalah apa nih? Kenapa parti PTI ini timbul semasa parti warisan dan kenapa bukan semasa isu ini timbul sebelumnya? Bagi saya dan fakta memang terdapat dalam fakta bahawa parti PTI ini adalah sengaja digunakan, okay, untuk menakut-nakutkan masyarakat yang berada di Sabah ini, okay. Sebab mustahil pula parti PTI ini timbul pada tahun 2016, kan? Kalau pada tahun 2016, for example, baby, and then now it's 2025, baru berapa umur bang? Kan? Tapi yang ada di negeri Sabah kita ni sudah beranak pinak. Okay, bukan satu, bukan dua, tapi memang ramai sudah. Jadi jangan jadikan isu PTI ini sebagai salah satu untuk menentang parti warisan. Okay, you want to add more, please? Okay, to add, saya tambah sedikit lagi ya. I think Puan Ena sudah explain. Ini masalah PTI ini, PTI sudah lama di sini lah kan. Ada yang diberi ini IAM 13, ada yang langsung tiada dokumen. Tapi ini yang PTI betul-betul PTI ini yang tiada dokumen, langsung tiada. Yang kalau kita nampak nih kita panggil polis ada hak tangkap. Itu PTI. Tapi kita tengok. Kalau betul lah dia orang belangkan yang ini warisan PTI, sudah kena tangkap bah kami kan? Kena tangkap sudah. Because PTI. Kalau ada mana-mana di PTI kena jumpa, kena tangkap, kena bawa, kena jail terus, please dia tiada dokumen. Jadi jangan bilang kami ini tiada dokumen. Parti warisan ini sudah kena register di ROS pada 2016, pas tiada apa-apa. Oke, itu satu. Ada orang cakap, kurang dia presiden itu dari tawi-tawi. Mari kasih bukti. Kami sudah kasih bukti. Tiada, kalau bilang dia punya dokumen tiada kah? Apa ada? Kenapa? Karena register kan? Ini berarti. Oke, nomor 2. PTI bilang ini lagi PTI ini. Siapakah selama 5 tahun ini memerintah? Ini GRS. Ada orang apa ini semuanya? Satu geng ini, gabungan geng-geng gabungan nih apa? Kayu cakap kan apa tu? Geng rasuah Sabah, GRS Sabah. Tapi si Jason bilang, saya ulang saja itu. Tapi ini, ya, dia orang berkuasa satu penggal cukup 5 tahun, lebih lagi 5 tahun dia orang memerintah. Apakah tindakan mereka? Apa tindakan mereka sebagai kerajaan yang kononlah sangat concern pasal ini masalah PTI? I tell you what, ya, saya kasih tahu kamu orang. Warisan cuma pemerintah 2 tahun saja, tapi dapat menghantar balik ini PTI balik ke negara masing-masing dalam jumlah 50.000 lebih, 50.000 lah dalam 2 tahun. Ini kerajaan GRS dari 2022 tahun 2022 sampai hingga sekarang. Bukan 2021, sorry. 2021 sampailah sekarang, jumlah yang diantar balik pun begitu saja, jumlah 50.000. Tapi dia orang memerintah satu penggal full term. This is, saya tidak tipu. Kalau dia orang bilang tipu, kamu orang bikin cek sendiri. Ada sana itu, ada sana tuh tertara. Dan penambahan, dia orang bukan kasih tahu saya berapa karena jumlah kena antar balik, tidak. Dia orang ada kasih tahu lagi penambahan ini PTI sini Sabah. Ada sudah kena tulis dari 21 tahun 2021 tahun 2022 semua meningkat. Ada meningkat 100.000, ada meningkat sampai 80.000 tiap tahun dari 2021 hinggalah sekarang. Dia orang bilang tidak percaya, pergi cek. Jangan malas. Kuat komplain tapi tidak ada bukti. Ya, tidak itu malas. Kalau mau komplain kasih secara bukti. Kami komplain dengan bukti. Ya. So, oke lah.
the PTI issue is only a propaganda. Kalau kami bilang boros na to ina. Mana bukti? Enggak, so Aisyah. So that one is ini orang kampung saja memperbodohkan orang daerah sendiri. So artinya itu dia not serious mau kasih maju orang. Macam konon slogan yang apa itu Sabah maju jaya, tapi apa maju mundur. Oke, peduli. Okay, let's go to PSS. PSS. Si Remy bertanya tadi itu, ya. Itu PSS was never, tidak pernah warisan yang bawa ke apa. That was dari KDN, Persekutuan. Persekutuan punya idea, dia mau bawa kononnya guna itu as penyelesaian masalah PTI di sini nih. It was the federal government punya suggestion. Only dibawa di peringkat cadangan saja itu. Tidak pernah pun hampir kena bawa pergi peringkat laksana. Never. It was never sampai peringkat laksana. Cadangan saja. Itulah pasal bila when kita ada PRK di Kemanis tahun 2020, Januari 2020 itu, after keputusan PRK Kemanis yang dimana calon kami di situ kalah, apa kerajaan warisan buat? We cancel, we told, kami kasih tahu itu kerajaan pusat pada masa itu, kami bilang no, this PSS is not for Sabah. So tiada, sudahlah. But when the GRS government took over, apa yang saya tahu, apa yang sudah kena laksanakan adalah dia kasih laksana ini kad warga asing. So I think that ini kad warga asing got nothing to do with us. Kami saya tidak tahu. But dia bilang itulah solusi. I think everybody boleh pergi cek lah apa dia makna ataupun maksud dia orang itu kad warga asing itu untuk ini PTI ke apa. Kita boleh search di Google semua tu. Saya tidak boleh, kalau saya pandai-pandai cakap nanti itu JRS marah saya lagi. Apa kau tahu dan bilang. So kita sendiri pergi Google, ada sana, ada kasih tunjuk. Mana si Remy? Boleh Remy? Oke. Terima kasih kepada, berilah tepukan semangat, Pak. Oke, terima kasih kepada Bapak dua soalan daripada dua calon kita. I think we have time for one more round question. Ada lagi yang ingin bertanyakan soalan ataupun memberikan feedback pun boleh, ya, pandangan, maklum balas, mungkin bagi lebah semangat untuk kita punya calon. Adakah warga yang di sini menonton mau bagi feedback ataupun give our calon semangat untuk kemenangan? Nah, Kiva, Maika. Awas. Oke, selamat malam dan selamat datang kepada semua yang ada di sini. Oke, nama saya Warisan Inenam. Oke, begini, saya Francisa. Saya adalah mantan MPKK semasa kerajaan warisan tahun 2018. Oke, warisan plus lah kan 2018. Oke, di sini saya ingin bertanya dan mengharapkan daripada YB Terence, selepas kita menjadi kerajaan nanti, bolehkah Minington ini dibagi peluang sesamarata dengan kampung-kampung yang lain yang berada di kawasan Penampang sana. Sebab terus sedang saya cakap di sini, selalu dia kami terpinggir. Tetapi apabila begini, tapi saya harap tidak akan terjadi lagi. Jadi inilah harapan kami di warga Minington ini, karena penghuni Minington separuh di Penampang dan separuh di Inenam. Jadi harapan besar kami adalah kepada YB Terence, selepas kita kerjaan nanti, kita akan tolonglah ambillah perhatian kepada kampung Minington. Sekian dan terima kasih, dan saya tidak akan ulang lagi. Terbaik. Mau respon kah? Calon tetap menang. Oke, nak katain tetap nak. Oke. Kalau kasih respon, dia mau minta respon juga dia bilang. Patut dan diam. Kau dan diam. Ngeri Francis. Itu tidak masalah. Kalau kau bilang apa itu kasih masuk sikit sisip, kasih masuk sikit kepada kawasan Moyok, boleh Pak, tidak masalah. Bagi saya
Kalau kita baik, tidak jauh itu di sini itu, tidak pun sampai 1 kilometer. Tidak masalah begitu ya. Mungkin satu saja kalau ada bilang mengenai polis dan pentadbiran. Nah, itu pentadbiran mungkin mau kasih tukar ada berat sedikit, tapi tidak masalah. Nah, kalau dia bilang di sini masuk kawasan pentadbiran di BKK, saya pergi di BKK juga. Oke saja. Untuk bantuan. Edna, you want to say something also? Oke saja? Oke. Itu sebab dia soalan untuk calon N20 Moyo. Ada pak? Isu kiba po? Kiba po menak bobosot perkongsian ataupun soalan? Malu-malu. Tapi kalau one to one oke tuh kan? Ya. Jadi kalau begitu saya serahkan kembali kepada MC kita, ataupun kalau ada last tambahan daripada dua-dua calon untuk bercakap sedikit lagi. If you need more time or you prefer to go one to one pun boleh juga kan. So, pass back to you, Mr. MC Maradona, Brother Maradona. Terima kasih. Saya panggil sis segala. Sis Jennifer Lasimbang. Terima kasih. Untuk maklumat, YB kita Terence Siambun. Minggu lalu saya ada pergi Tawau. Saya ada pergi Tawau. Jadi tidak juga lama lah. Saya tinggal dalam 3 hari dengan family. Jadi dalam 3 hari itu saya tinggal dengan family. Saya request 8 driver. Grab, saya bawa pakai Grab. Jadi di sana saya kajian sikap sendiri. Setiap Grab yang saya naik tuh rata-rata dorang menyebut akan bantu sokong parti warisan. Jadi saya mau tanya, orang Inanam mau ubah untuk menang di Inanam kah? Ya. Orang di Moyok mau pertahankan warisan di Moyok kah? Ya. Baik, terima kasih semuanya. Berikan tepukan sekali lagi. Dengan ini selesailah majelis kita pada malam hari ini, dan mari kita bersama-sama menggambar untuk kenang-kenangan dengan calon-calon kita dan juga pemimpin-pemimpin kita yang di atas ini. Terima kasih semuanya. Mari kita ambil gambar beramai-ramai. Ya, sebelum kita mengakhiri acara ini. Ya. Oh, boleh. Yang di belakang boleh berdiri lah. Oke, mari kita sama-sama ambil gambar. Semua kita di sini dapat dulu. Yang di belakang tuh boleh berdiri. Yang jauh mari kita dekat-dekatkan. Yang dekat kita kasih rapatkan dia. Yang sudah rapat itu kita kasih malakat lagi dia. Mari pergi depan semua guys, jangan malu-malu. Boleh begini nih. Satu, dua, tiga. Jadi
kita akan buat lowongan kita. Selamatkan! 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 Undi! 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 Terima kasih. Terima kasih. Seterusnya acara kita adalah makan-makan. Jadi saya minta terus ya makan. Oh.